Avà di ghjucà à gin tonic è cusì, ùn a sapiamu micca, ma in Corsica ci sò pieni d'amichi di l'animali. In a vita s'annoia appena. J'ai jamais vraiment bossé, hein. Alors la télé, la télé, la télé. Ma quandu hà amparatu chì u sumere chì avia fragliatu i turisti avia da esse ammazzatu, s'hè mubilizata. È hà vintu. Un ghjornu, un evenimentu hà scambiatu a so vita, anu trovu un cane mortu in Aiacciu. Per ella hè stata una rivelazione, hè diventata difensore di u cane assassinatu. Oh non, non, plus jamais ça ! È oramai si batterà per a so memoria è u so rispettu. Pendant 3 jours, sans compter Facebook, on va y arriver. Sona u culombu di a rivolta contr'à l'inghjustizia in Corsica è vulia ancu fà vene a valsa. Manu va venir. Ma infatti, forse ùn era chè un accidente, è micca un attu di maltrattanza contr'à l'animali. Hè cusì quella chì si mubiliteghja per a morte di i cani. Manu, avec nous, Manu ! Peccatu ch'ella ùn sappia micca chì assassini in Corsica ci n'hè ogni mese.